kini bisa ndak sadang dagiang korban ko. Labiah-labiah nan nyo cilok lo dek panitia. Nyo masuak ka dalam cerek, nyo suruah anak nyo pik kopi pulang. Anu, Pak. Itulah tatangkok di Padang dek itu, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urang Bukiktinggi pai ka panta, mancaliak pacu kudo di Padang Gaduih. Ustad pai ndak baanta, pulang ndak bajapuik. Mudah-mudahan sebanyak langkah kaki ke sini, sebanyak itu pahala didapatkan. Untuk ibu-ibu, sabanyak titiak ujan nan turun malam kini, sabanyak tu lo pahalo diagiah Allah. Lai bajawek salam ambo tadi. Urang panta kalua malam, pai ka surau basamo-samo. Tarimo kasih jamaah nan lah manjawab salam, ambo doaan masuak sarugo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Lai hafal dek ibu-ibu ayat tu? Kalau indak, iyolah pandi bana tu. Tigo ayat sajo. Tapi parintahnyo babayo tu. A kato Allah, "Sesungguhnya engkau, wahai Muhammad, dan umat engkau, sudah Saya beri nikmat yang banyak. Maka salatlah untuk-Ku dan berkurbanlah. Siapa yang tidak patuh kepada-Ku, akan Aku putuskan rahmat-Ku untuknya." Itu aratinyo, "Inna syani'aka." Kalau Allah mamutuihan sagalonyo untuak awak, ka sia awak marok lai? Ndak ada lagi. Itu namonyo tali putuih, tunggak lah taban, rumah runtuah, kasau lah patah, dima lae ka dilakekan. Kalau lae ndak ado, dima tok dipakukan. Mudah-mudahan kito salat dan satiok ari rayo haji ikuik bakurban. Mudah-mudahan Allah menyambungkan rahmat dan nikmat-Nya untuk kita. Kini ambo batanyo sajo dulu. Jamaah nan datang kini untuak ari rayo haji bisuak, lai sato bakorban? Banyak nan naniang, kalau indak, indakan, kalau lai, laian. Lai. Alhamdulillah. Iya kan? Alhamdulillah. Kenapa? Kito kaji bahasonyo lu. Hurufnyo, ha, tu. Kutiko ambo di pesantren, itu aka katonyo tigo huruf. Sulasi namonyo. Ya kan? Qaraba. Ha. Itu di dalam bahaso Inggris namonyo past tense. Dalam bahaso Arab, fi'il madi. Qaraba yaqrabu, qarban, qaribun. Taqarrub. Kalau di baso, Bu, qarib tu lah jadi baso sahari-hari di kampuang ambo. Acok na kak dikunjuangi dek urang tu mah, iyo, ano bakarik jo den. Lah jadi baso-baso. Siko bano jo urang. Ha, bakarik. Jadi bakarik tu dakek. Jadi kalau kita suka berkorban, maka kita akan dekat dengan Allah. Baa mangko dakek jo Allah, pahalonyo se ndak tangguang. Bu, ibu alah mancubo maetong bulu mato ibu. Kemudian, jangguik ambo ko alun pernah lo ambo etong. Mungkin ndak bisa. Ma nan banyak bulu jawi jo jangguik ambo ko? Min kulli sya'ratin hasanah, kato Nabi. Setiap bulu korban itu satu helai, satu pahala. Iya kan? Ha, jadi kaum muslimin ndak tangguang pahalonyo. Kambiang, bara banyak bulunyo. Jawi, bara banyak bulunyo. Ah, sabanyak tu pahalo kurban. Kan nan mampu, Buya, iyo. Mampu tu tagantuang ka awak jo Allah. Ndak ado urang lain tahu tu doh. Labiah-labiah ambo tingga di Padang. Kalau di Panta ko ambo tingga, tahu jo lah. Si anu tu ekonominyo iko, bisa dietong. Iya kan? Tapi kalau kajauhan, ndak. Jadi mampu itu yang tahu diri kita sendiri dan Allah. Nah, kini ambo tanyo, ado jo ndak nan ba-HP Nokia lamo? Ndak ado Androidnyo doh. Ndak bisa mamoto, ndak bisa ma-WA, ndak bisa mancaliak Facebook. Ado? Ah, tapi ndak bara tu doh. Urang nan ba-HP tu. Nan kaduo, urang gagap teknologi tu, ndak pandai mamfungsikan HP baru ko, ah, HP-nyo itu sajo nyo, untuak manalepon sajo. Ya kan? Ha. HP Android ko kalau ndak dibali paket, lai bisa diiduikan? Indak. Apo se mereknyo, ado nan rancak kini namonyo iPhone. Kan maha balinyo tu. Nan paliang rancak kini 20 juta. Bara karuang bareh tu. Tapi kalau ndak dibali paket, ndak bafungsi. A nan ba-HP Android, bara mambali paket sabulan, bara 6 bulan, bara satahun. Ado jo laki-laki ko di Panta, antah ado jo, antah indak, ndak amuah baranti maisok. Ambo tanyo urang nan parokok tu tigo bungkuih sahari marokok. 3 kali 25 ribu, lataklah 25 sajo kok lu. 75. Mambali paket bara sabulan, bara satahun. Ndak sato bakorban, nyo karate pak di malaikat nanti. Manunggu dagiang satiok tahun, ndak sato gak sakali jo tu. HP Android, marokok ndak buah baranti, kalalok marokok, dalam WC marokok jo, duo racun dapek deh. Bu, buliah ambo batanyo ka ibu? Ibu jujur-jujur sajo manjawab, jan takuik jo suami, ndak ka bangih ge nyo doh. Ma nan suko ibu suami parokok jo indak? Ha, lai tarang dapek tu. Jadi nan babini, baranti lah besok lai. Ndak suko bini awak doh. Barati ibu sapandirian jo istri ambo. Istri ambo kutiko iduik, Da, baranti Uda marokok ko baa, ambo ndak maagak-agakan Uda ko doh. Ndak mamaso Uda tu. Baitu, utang di lapau tu gadang lah utang rokok Uda tu lai. Dulu gaji tampek ambo rajo tu ketek, Bu. Jo rokok-rokok bautang. Gaji manarimo 19 ribu. Tahun 77 tu, 19 ribu. 29 ribu, dijujuluan 10 ribu. Dah tingga lai. 19, nan 19 tu malakik tanggal 18 nyo. Babi. Atau bautang salah. Tu nan kaduo, Da, bauncik ayam muncuang Da tu. Tu kecek urang rumah, maafan ambo yo, Da. Lai. Jadi, kaum muslimin yang terhormat, utang rokok ko gadang pulo, kemudian muncuang bauncik ayam. Nan ambo tanyoan, baa ko lai namuah jo lalok jo ambo. Kok iyo bauncik ayam muncuang ambo, karano ambo takuik ka badoso. Ah, tu kan yo, dek takuik ka badoso, ambo jo nyo lalok. Padahal muncuang ambo baun. Lai tadanga dapek mangecek tu. Ah, tu, baranti lah isuak-isuak lai. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, pabilo bakorban tu, hari rayo apo? Hari rayo Fitir, hari rayo Haji? Insya Allah, hari rayo Haji, kalau ndak kiamaik hari malakik tu, tu tanggal 27 Mei. Tapi kok kiamaik hari sabalun itu, ndak jadi doh. Manuruik apak jo ibu, lamo ndak hari kiamaik lai? Manuruik hari awak? Ha? Lamo lai. Tu jalan tol di Pariaman tu alun disambuang ka Bukittinggi lai lah. Akhia taun ko ka mulai nyambuang. Kalau ndak ado lalu Bukittinggi, jalan tol tu ndak jalan tol tu. Harus lalu Bukit. Kenapa? Bukittinggi pernah ibu kota Republik Indonesia. Ah, ndak ado lalu jalan tol ka sinan. Jadi, kok ado nan batanah ka dilalui jalan tol tu, jan banyak na cik minyak, agiahan sajolah. Ndak bagarah pahalonyo tu doh, Pak. Bara urang nan ka lalu ka sinan. Iyo kan? Kan ado panggantian mah. Lain lagi lo ganti, ndak nyo ambiak sajo di pamarintah doh. Satiok ambo pai mangaji, ambo doaan jamaah ko masuak sarugo. Ndak ado nan tak rami. Tamasuak di Panta ko kini rami. Gembira ati Ustaz kalau jamaah rami, Bu. Kalau tibo se jamaah ko barampek, nyo basanda di tonggak, nyo salai ubek rangik ciek surang. Atunyo bitu-bitu sajo. Ah, ndak ado kaji dari sampean tu. Ya Allah, masuaklah jamaah. Musajik a namonyo? Hai. Masuaklah jamaah musajik ko ka dalam sarugo, ya Allah. Bia nan lalok nan nyo mandanga kaji. Ado nan lalok nampak, Ustaz? Ado, tapi nan basanda tu ah. Dek sero basanda, angin lah itu. Tapi ndak baa doh, urang awak ko santiang manyambia. Sambia badiang, nasi masak. Sambia bakayuah, biduak ilia. Sambia manuai, bilalang dapek. Sambia mandanga kaji, mato lalok. Awak pulang beko kantuak lapeh, kaji dapek. Iya kan? Bu! Tapi ado kalamahannyo, ambo kecekan. Ado kalamahannyo kalau lalok mandanga kaji ko, ambo kecekan. Ndak baa doh. Dahulu sabalun ado ubek katiak Rexona, jo a urang mambuek katiak nagari awak ko? Pailah nyo barubek, nyo tunjuakan di urang ubeknyo. Taweh, sadah, limo kapeh, turisi. Ah, ruponyo urang manarangan ubek ko nyo lalok. Tibo rumah nyo tanyo jo bininyo, "A ubek katiak Da, Da?" "Limo kapeh, taweh, kapua siriah, tarasi," je. Nan kecek urang maubek, turisi. Hanyo kecek tarasi dek nyo lalok. Alah nyo giliang dek bini tarasi ko. Itu nan dilumang katiak, tambah paik baunyo. Ha, tu. Tapi ambo doa nan lalok tu masuak sarugo nyo. Lai amuah nyo datang ka musajik. Ya Allah, masuaklah urang Panta ko ka sarugo, ya Allah. Taruih se lah ari ujan, ya Allah. Walaupun nyo manjamua padi, ujan nyo ari, ya Allah. Supayo banyak aia. Ini kita ditinggal di sini, ndak bisa awak mamiliah. Awak ka jadi urang ma, bantuak awak, di ma ka tampek tingga awak, itu ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita syukuri semuanya. Mudah-mudahan kulik manih batambah maha, pisang batambah maha. Mudah-mudahan kulik manih jo pisang urang Panta balipek gando hasilnyo. Kito bahas korban tadi baliak. Sajak pabilo urang bakorban tu, Pak Ustaz? Sajak Nabi Adam. Iko amalan lah gaek, ndak amalan baru doh. Iya kan? Nah, sajak Nabi Adam. Bu, ibu kutiko Nabi Adam baralek jo Siti Hawa, lai pai? Lai. Bang, kok ndak pai? Ah, kami alun ado sari tu lai. Tu jaweknyo nan paliang tapek. Iya kan? Nabi Adam tu ado ndak papa jo mamanyo? Indak. Dari a dibuek dek Allah? "Wa bada'a khalqal insani min tin." Ah, jan dipikia lo baa caro Allah mambuek dari tanah tu. Apokoh pakai mal, pakai cetakan, ah, jan dipikia lo itu. Allah tu fa'alul lima yurid. Setelah Nabi Adam tu terjadi, indak samo jo awak doh, Pak. Ah, air mani jo induang telur jadi darah. Darah tu sekian hari barubah jadi dagiang. Dagiang tu melekat di rahim. Sasudah tu batambah juo, 40 ari umuanyo dagiang tu ditiupkan dek Allah roh. Kutiko roh masuak tubuah awak dalam paruik induak awak, a nan dahulu bafungsi? A, Bu? Ibu kan pernah sinan mah. A nan dahulu bafungsi? Mato, muncuang, talingo. Talingo, baa mangko ndak tahu awak dalam paruik tu dulu mah. Iya kan? Nan bafungsi dahulu, ah, jadi anak-anak ambo nan mudo-mudo ko, nan masih subur, nan ka malahian juo lai, kalian manganduang jan malagu kutang barendo jo. Nyo dangan di anak dalam paruik tu. Jadi, kalau lah hamil, lah 40 hari, lah masuak roh ka dalam tubuahnyo, banyak menghafal ayat Quran. Apa itu? Karena telinganya berfungsi dulu. Makonyo jan manyumpah-nyumpah kutiko manganduang tu. Ya kan? Manyasa den balaki jo uda, tiok sabanta manganduang den. Ah, macam itu. Ya kan? Nyo dangan di anak dalam paruik, rupo ndak rela ma den ko manganduang den. Nyo sumpahi ayah den. Ah, turun lo panyakik tu ka inyo nanti. Ya, itu lah di kalian tu. Ah, itu nan ambo sampaian. Ko ibu-ibu muda, ko nan gaek, ko laki se ndak ado, ko doleh ba, ko anak. Nan mudo-mudo ko. Ibu-ibu muda ko. Tadi ambo makan, ya kan? Itu nan manjamu ambo makan tu sinan, ibu-ibu muda. Ndak ado doh, panggang ayam ambo makan, karupuak jangek ambo makan, cancang ambo makan. Tu ado raga-raga tadi bantuak durian. Sudah tu limau, ambo makan tadi. Nyo lah payah mamasak. Kalau indak ambo makan, bapantunnyo beko sambia manangih. Payokumbuah bakatinggian, tampak nan dari Sarilamak, jalan gadang ka Pakanbaru, baranti di Pasa Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami dakekan, yah, nan matah lah kami masak. Ayah babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Tu mangko ambo tutuah se makan tadi. Kok nyo bungkuih karupuak jangek tu, beko ambo bao nyo. Lamak nah karupuak jangek tu nyo. Ya kan? Bu! Ibu alah makan? Patuik capek kue tu abih. Alun makan satangah. Ambo pabaso lah ibu tu di. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang. Kanailah anak lumbo-lumbo, ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, jan dipaserakan saroknyo. Makanlah, Pak. Ambo beko se makan kue lah. Jadi, Nabi Adam ko satiok malahian bininyo kamba. Jadi, anak ko lah gadang, ya kan? Lah gadih, lah bujang. Ibaraik awak urang Minang, kalau paiak baralek, Pak, Bu, ditanyo ka urang nan mamparalekan anak ko, "Umua bara anak apak nan baralek ko, ko?" "Umua 22 jo," keceknyo. "Anak awak lah 27, alunnyo dapek suami." Kato urang Minang, dicaliak roman lah sadang, dipandang tubuah lah patuik, pinang digatok di pamalan, siriah takana jo junjuangnyo. Bu, siriah mangko jadi siriah dek sabalun diagiah junjuang, siriah tu apo? Karakok. Ayo, hebat ibu. Kecek ambo kan ndak tahu tadi. Kalau indak, percuma jadi urang Agam. Ambo lah 53 tahun di Padang, ndak lupo ambo. Baa mangko jadi siriah? Dek diagiah junjuang. Kalau lah bajunjuang, baa? Tibo di carano, bakawan jo pinang, bakawan jo gambia, bakawan jo kapua siriah. A kecek urang. Iya kan? Sisiak udang jo kulari manjalo ka tapi pantai, kanailah lumbo jo tanggiri, siriah galak pinang manari, mananti tamu marapulai, pangka kapalo baso-basi. Hanyo pantun ni di urang lai. Siriah nan elok sirah gagang, kuniang nan bagai tampak ari, urek sarupo kuku balam, daun salaweh kipeh Cino. Saribu dayang manggatiah, randah sagiro ka tajawek, tiok dijambo tinggi juo, jan karatak batambah mudonyo nan lai. Dikarakok kalau lah jadi junjuang, ya kan? Tu nyo jadi siriah, batambah rancak. Caliak lai anak ibu sudah dinikah, agak sabulan, lah mulainyo manganduang. Rancak pado gadih tadi. Tu mangko lakinyo tu ndak kalua-kalua dari rumah. Karano bininyo tambah rancak. Baa nyo maambiak pitihnyo, kini kan online, mancari jando se bisa jo HP kini. Ya kan, banyak nan manawarkan diri. Ambo dek lah gaek, namo ambo dek. Saya janda beranak satu. Ya kan? Jangan pikirkan masalah biaya. Saya janda kaya beranak satu. Tua dan muda ndak masalah. Saya suka umur 60 sampai umur 80. Tu nyo baduto sajo. Urang umua 80 lah banyak ele mah. Ah, itu nan kanyo palaki kan? Itu ndak mungkin. Bu! Takana dek Nabi Adam, anaknyo lah gadih, lah bujang, nyo tanyoan, "Ya Allah, sia ka lakinyo ko, ya Allah? Sia ka bininyo? Anak engkau tu kan ambo agiah kamba." Buliah nikah inyo baradiak ka, tapi nan dibedakan tanggal lahianyo. Si Kabil kambanyo namonyo Iklimah. Si Habil nan lahia kaduo kambanyo lah budak. Paraturan kutiko itu, si Kabil nikah jo adiak kamba si Habil, si Habil nikah jo adiak kamba si Kabil. Lah duduak etongan. Kalau etongan lah duduak, bah, caro di kampuang, ditabang kayu di rimbo, disusun kayu di pagu, ditinggang pulo malah ameh, dek ameh sagalo kameh, dek padi sagalo jadi. Padi siarang rang baniahkan, dikaka jo ujuang jari, janji bakarang bamuliakan, padan baukua badapat. Diserak-serakkan padi, diambur-amburkan balam, dibilang-bilangkan ari, dihisap-hisapkan malam. Iya kan? Dahulu urang kan ndak katering tu. Batanak basamo-samo di dandang, babuek gulai kambiang di kancah, nan sorang pai maambiak rabuang ka dalam parak, nan sorang lai maambiak cubadak, nan sorang lai maambiak kantang, kalio juo lai cubadak. Urang ka naiak baralek lai, si Kabil ko digaduah dek Iblis. "Bil, lai maincik mato ang," kecek Iblis. "Baa tu," cek. "Adiak ang si Aklimah tu rancak, kabagian ka si Habil. Si Habil ko adiaknyo ndak rancak doh, itu nan untuak waang, jan namuah. Jan namuah." Sedangkan Nabi Adam bisa digoda Iblis, apalagi anaknya. Ah, kato si Kabil, "Yah, ayah ndak adil ko doh, Yah. Adiak ambo rancak bagian ka si Habil. Adiak si Habil ko baliang bagian ka ambo." Ya kan? Kalau tibo di konsen baliang tu, Pak, pacah anu dinyo, kaco. Ya kan? Apo kecek Allah, "Tunggu lu yo, Nak. Ayah laporkan baliak," kecek Nabi Adam, "ayah laporkan ka Allah lu yo." "Baa caronyo, ya Allah, si Kabil ndak amuah?" "Sabananyo anak engkau tu durhaka itu," kecek Allah. "Tapi ambo carikan lo jalan kalua caronyo, supayo nyo ndak maupek bana. Baa tu, suruah nyo bakorban." "Untuak sia korban, ya Allah, urang nan ka makan dagiang ndak ado?" Iya kan? Untuak a didabiah jawi, untuak a didabiah kambiang, untuak a nan ka makan. Ya kan? Kalau kini bisa ndak sadang dagiang korban ko, labiah-labiah lah nyo cilok lo dek panitia. Nyo masuak ka dalam cerek, nyo suruah anak nyo pai kopi pulang. Anu, Pak. Itulah tatangkok di Padang waktu itu. Alah nyo salin dagiang ko di rumah, di panitia ko, di bininyo. Nyo basuah cerek tu, nyo isi kopi baliak. Dibawo lo ka musajik. Iya kan? Nah, beko nan kaduo urang talengah nyo cilok lo, nyo masuak lo kan cerek tu, cerek gadang mah. Tibo nan katigo, layuah tangan anak tu mungkin jatuah tabokak cauk cerek tu, baserak dagiang kalua. Ah, tu panitia tu, Pak. Di Panta ko ado panitia nan mancilok dagiang. Kalau ado, tangan ni samo-samo kabek campak anggaran ngarai tu. Tu, Pak. Dagiang korban dicilok. Barana banyak lamaknyo dagiang tu nyo. Iya kan? Tapi anak ambo namonyo, nan manjamu ambo tadi, Bu. Panggang ayam masak, gulai kambiang tanyo bali, entah ndak jaleh lah ambo tu. Nan jaleh ado panggang ayam, ado gulai kambiang. Itu tadi. Bu! Jalan lo ndak? Tapi ambo ndak apo lo dah, Bu. Ambo ado tulak ansua. Kini lah tanyo ambo, ado ndak jamaah nan datang ko nan baru nikah tadi pagi? Ado? Kalau ado, buliah pulang. Nikah ko sunnah Nabi. Inyo manyangko tadi mangaji ko sudah magarik. Kiro sudah Isya, nyo lah taragak jo lakinyo pagi tadi nikah baru. Iya kan? Nyo pacaran lah 2 tahun. Ah, tu kan lah aponyo tu lah sahati. Ah, kini nyo nak pulang, ka pulang nyo malu. Karano mangaji alun, ah, kalau ado panganten nyasar, buliah pulang. Ndak ado doh? Nikah lah lamo sajo. Ha. Sia nan kalua beko sabalun den sudah mangaji, bialah gaeknyo kito sorak-i baru nikah tadi pagi. Sapakat? Ha. Jan kalua, Pak. Sabalun ambo sudah mangaji. Kalau ndak disorak-i nyo baru nikah. Jadi, korban kutiko tu balatakan ka ateh bukik. Nah, nyo goda lo si Kabil ko dek Iblis. Kalau ka dibaka korban tu nyo, Bil, nyo dibaka dek Allah jo api, atu tandonyo korban ditarimo. Kalau ka dibaka, kan tabuang satonyo. Iya kan? Ah, cari sajo nan buruak-buruak se. Jadi, si Kabil ko buluih taruih dek Iblis. Nyo cari ambacang nan batambiluak, lado nan lah lapuak, tomat nan busuak, antimun nan bungkuak. Ah, itu nan nyo latak ka ateh bukik. Jadi, korban Kabil itu secara teknis saja. Untuak a nan rancak-rancak bana kalau ka dibakanyo. Ah, si Habil ini berkorban karena Allah dengan dasar kepada Allah kita harus punya adab, punya moral, dan punya akhlak. Nyo carilah dek si Kabil ko jawi nan rancak. Bu. Oh, Bu. Sauik lah dah mangecek, jan aniang. Nak gadang lo ati dek mangaji ko. A bedanyo di Ibu anak gadih rancak jo jawi rancak? Pado payahnyo Ibu bapikia jo Apak, bia den tarang sajo. Kalau jawi nan rancak tu nan gapuaknyo sampai ka didabiah, a ciri-cirinyo. Partamo, kaniangnyo busuang, tanduaknyo ndak panjang. Gajembeang lihia talepai ka bawah, saketek lai ka talepai ka tanah. Dagiang pao tasumbua, pinggangnyo sariang, baitu ah, ya kan? Tapi taba dagiangnyo, ikuanyo sembai, kukunyo tunggang. Sungu botok, bibia lebe, makan cama. Ah, tu jawi nan rancak, Pak. Kalau sungu botok, bibia lebe, makan cama tu, Pak, palapah karambia tu ditokok jo kapak, ah, kan lah caianyo tu. Hanyo makannyo di jawi tu mah, Pak. Ha, tapi kalau anak gadih, sungu botok, bibia lebe, makan cama tu, maleh urang ambo baralek. Kalau jawi panjang muncuangnyo, ikuanyo malayah, iya kan? Hanyo ambuih-ambuih sarumpuik mah, malakik badabiah nyo tambah kuruih jo. Ha, itu. Diagiah aia garam, ndak buliah makan. Ha, kan lah bisa tu. Ha, kalau anak gadih rancak, ha, ciri-cirinyo lah ambo sabuik yang tadi. Ado nan lupo ambo, rambuiknyo panjang mayang taurai, pipinyo pauah dilayang. Tumiknyo co talua buruang, batihnyo co paruik padi. Ha, pingguanyo ndak buliah disabuik. Kalau anak gadih di Minang itu ciri-ciri rancaknyo, itu kriterianyo nan ka dicari di anak bujang ka bini, ndak ka babini kalian sampai mati. Baitu ado se caceknyo. Oh. Innallaha thayyibun la yuqbalu illa thayyiba. Allah itu zat yang maha baik, Dia tidak akan terima kecuali yang baik pula. Korban si Kabil tadi ndak nyo baka di api tu. Karano nan buruak nyo korbankan, si Habil nyo baka korbannyo di Allah. Ditarimo, fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar. Allah, Nabi Muhammad mancaritokan ka awak tu, Pak. "Watlu alaihim naba'a bnai Adama bil haq." Ceritakanlah, ya Muhammad, kepada umatmu ketika anak Nabi Adam disuruh berkorban, nan ciek diterimo korbannyo, nan ciek lai indak. Nan diterimo tu si Habil, nan ditolak si Ka. Bisa ndak peristiwa ko baulang di zaman modern ko? Bisa ndak? Hati-hati, Bu, nan bakorban, hati-hati, Pak. Jan dimintak dagiang tu, kok a dagiang nan dapek, alhamdulillah se. Ado urang lah tarimo dagiang mopek je lah. Iko ka jeme sananyo agiah. Ndak ado dagiang padek ciek. Sikua jawi den bakorban, sagiko dapek dagiangnyo. Atau ndak ikhlas namonyo. Kalau Nabi Ibrahim, Pak, 100 ikua nyo bakorban jawi, nyo antaan urang dagiang pulang. A jaweknyo, "Ma qarraba ma laisa indi." A nan alah ambo korbankan, jan diagiah juo. Agiahan sajolah ka urang miskin, katonyo. Kalau Ibrahim dipanta, ndak talok dinyo. Kalau ndak diagiah, dagiang tu hebohnyo lah sabulan nyo kana, ya. Bisuak ndak korban den saji tu lah. Ndak nyo agiah den dagiang. Jadi bisa sajo di zaman kini ko, korban awak ndak ditarimo. Baitu dicari jawi nan cacat, kakinyo dikada, tanduaknyo patah, badannyo kuruih. Iya kan? Ah, tu indak ikhlas lo mangorbankan, bisa ndak ditarimo. Bangih si Kabil ko ka adiaknyo, "La aqtulannaka." Waang den bunuah, cek, ang nan jadi biang kaladinyo ko, cek. Dah. Uda apo niaik Uda bakorban patang? Ambo karano Allah, mungkin Uda niaik Uda supayo dapek nikah jo Kak Aklimah. Jadi beda niaik awak. Korban nan ditarimo tu, "Innama yataqabbalullahu minal muttaqin." Korban urang takwa nan ditarimo tu. Jadi, jadilah urang takwa. Ndak diagiah urang awak dagiang tu, Bu. Ndak paralu gai ditanyo doh. Kok taragak lo awak bali se dagiang Padang Lua. Ya kan? Ndak usah maupek-upek. Lah, itulah curito korban di zaman Nabi Adam. Ah, curito tu kasimpulannyo, bakorban cari nan rancak, ikhlas, supayo ditarimo Allah. Ah, kini masuak awak ka korban Nabi Ibrahim lai. Bu, istri Nabi Ibrahim tu nan tuo namonyo Sarah. Iya kan? Nah. Ma nan rancak awak jadi istri tuo jo jadi istri mudo? Ma nan rancak? Jawablah. Rancak jadi istri mudo lah gaek lo awak. Istri mudo je urang. Istrinyo nan lamak, istri nan lah gaek lo mah. Nabi Ibrahim lah 75 tahun sudah nikah, Pak. Alun dapek anak. Tamanuang-manuang lah baliau sore-sore. Nyo dakek e dek bininyo Siti Sarah. Siti Sarah tu rancak. Iya kan? Anyo uruik bahu lakinyo tu. Jadi, Ibu, kalau nampak suami tamanuang-manuang, jan dibangihi. Ah, nan mamanuang ka jam itu, dakek e nyo uruik-uruik bahunyo. Kini kan ado minyak GPU. Ah, uruik jo itu. Minyak nan baun sarai tu. Ah, kato istri Nabi Ibrahim ko, "Daim, dima gajah manyubarang, Daim, mangko karuah na aia di muaro. Ambo caliak Daim rusuah nampaknyo. Kito suami istri tu kan bak umpamo aua jo tabiang. Tabiang mangko ndak runtuah dek ado aua tumbuah. Aua mangko ndak taban dek ado tabiang tampek tumbuah. Bagilah kesedihan Daim tu jo ambo. Kito carian solusinyo. Ha, kecek Nabi Ibrahim, awak lah 75 tahun nikah, Diak, alun dapek anak. Ambo ciek se anak dapek jadinyo, laki-laki. Buliah nyo angkek lo dek Allah jadi rasul panggantian ambo. Ibu Sarah ko lo tamanuang lai. Takajuik lo Nabi Ibrahim, tasingguang jo kecek ambo, cek Nabi Ibrahim. Indak, baa mangko tamanuang. Ambo lah lamo koropos, Daim, eh, monopos. Ndak mungkin ambo malayia lai. Tapi ambo caliak urang gaek sarupo Daim ko, babininyo jo anak gadih, baranaknyo. Bialah ambo bakorban untuak Daim. Korban a? Korban parasaan. Sabananyo padiah kalau dimadu tu, Daim. Padiahnyo di sini, di sini, di sini. Nyo bae bapantun dek istri Nabi Ibrahim tu. Pantunnyo bahaso Arab, ndak dapek dek ambo. Dipiliah se ka bahaso Minang. A kato pantunnyo, disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek nan tak barubah, di dalam lah caia tiok ragi. Co itulah kalau padusi diduoi. Oh, iyo. Ndak ado harapan ka bini awak ciek lai, kato. Iyo, ndak amuah nyo dak. Tadi ambo toan balaki, bininyo balaki ciek lai, ndak amuah maminan. Iyo kan? Sia ka bini ambo, kecek Nabi Ibrahim. Iyo bana ko. Iyo, ambo ikhlas. Anak angkek awak dahulu si Hajir. Kini nyo lah gadih, taat. Bialah ambo pai ka Mesir malamar inyo. Co itu pengabdian seorang istri. Tapi kalau lah 75 tahun manikah, alun dapek, iko suami ibu 7 hari baru nyo lah nak bini lo. Tu salah tu. Ndak baa di lado muncuang tu, tu kan. Ko lah 75 tahun lah patuik tu. Pailah Siti Sarah ka Mesir. Basobok jo Siti Hajir, sudah mambaco salam, nyo lamar. Nyo lamar jo bahaso Arab lo, ndak dapek lo di den. Dipindahan se ka baso-baso. Sutan Saidi Padang Parak ka Rimbo Mancuang, pandai mananam bijo rumin, tampak nan dari Bukik Duo. Oh, diak kanduang intan pudi ameh nan elok, baolah tompang ameh lancuang, niaik nak samo jadi cincin untuak dipakai salamonyo. Hajir, mau ndak kamu menjadi istri kedua bapak angkatmu, suami saya? Apo itu sakecek Siti Hajir tu, Bu? Kiro-kiro amuahnyo tu ndak? Kalau model itu nyo, amuah. Dia nak gadih ibu kalau dijodohan itu-itu sakeceknyo. Ah, tu tando amuahnyo tu. Tapi kalau marauangnyo ndak amuah tu. Ah, kato Siti Hajir, batang tasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, raso ndak rareh ka ambo juluak, kini jatuah sorang di tampuaknyo, alhamdulillah ambo baco. Tarimo kasih yo, Kak, kakak lah amuah berbagi cinta dengan saya. Ambo lah lamo taragak nak manikah jo apak angkek ambo tu, tapi ambo takuik kakak tasingguang. Kini kakak nan malamar ambo, kurang laweh tapak tangan, jo niru ambo tampuangan, Kak. Nikahlah Nabi Ibrahim jo Siti, satahun sudah tu manganduangnyo, iya kan? Baranak, diagiah namo Ismail. Iya kan? Jadi, a nan dimintak dek Nabi Ibrahim kutiko nyo lah bagaul jo istri nan kaduo tu, "Rabbi habli minas solihin." Oh Allah, agiahlah ambo anak yang, jadi anak-anak ambo, ibu-ibu muda ko, iya kan, bagaul jo suami, anak yang saleh. Kok jadi bupati Agam nyo nanti, bupati saleh. Kok jadi gubernur Sumbar, gubernur saleh. Kok urang Manggaleh, urang Manggaleh yang taat kepada Allah. Di sampiang itu, jan lupo mambaco doa kalau kito bergaul. Kalau apak dipicayo bisuak mandabiah jawi korban, apo doanyo apak baco ka mandabiah? Apo? Tu sia nan mandabiah jawi korban biaso ko? Di Aniang tu ado, Mak. Akok malu, bialah ambo sajo. Bismillahi Allahu Ak-, itu doa mandabiah jawinyo, Pak. Bismillahi Allahu Akbar. Kalau naiak kendaraan, bismillahi majreha wa mursaha, inna rabbi laghafurur rahim. Kalau ka bergaul jo istri, a doanyo, Pak, a bismillahnyo. Bismillahi Allahumma jannibni wa jannibis syaitan ala ma razaqtani. Tu untuak ibu-ibu muda tu nyo. Nan lah kamatian laki ko, jan baco doa tu lah. Itu doa bergaul suami. Ko indak jadi sirangkak anak dinyo, disuruah jalan luruih nyo ka kida nyo. Ya kan? Nah. 11 tahun umua anak ko, Pak, disuruah dabiah dek Allah. Kalau Nabi Adam lah tadi, jawi. Kalau Nabi Ibrahim, anak. Ndak bisa ditukar, Pak. Iyo anak, iyo nyo uji dek Allah. Parentah tu kalau batapek-tapek, ndak baa lo doh. Tapi dalam mimpi sajo. Barasian, siko barasiannyo namonyo. Barasian Nabi Ibrahim disuruah mandabiah anak dek Allah. Rasian partamo diam se liau. Rasian kaduo disampaian ka urang rumah lai, ka Siti Hajir. "Hajir, iyo Daim. Ambo lah duo malam bamimpi, ya, untuak korban tahun kini, disuruah dek Allah mandabiah anak awak. Baa manuruik pandapek Adinda, karano anak ko anak baduo, awak baduo punyo. Mungkin mimpi pamenan lalok, kacimpuang pamenan mandi, caliak lalu Daim." Tu didanga lo kecek urang rumah ko. Iya kan? Ah, dijangan samalam lai. Bamimpi jo baliak. Ah, pandai-pandai sajolah Daim mangecek ka anak. Anak awak 11 tahun umuanyo baru, ka didabiah. Ah, disampailah ka anak ko. "Ya bunayya, wahai anak buah hati ayah. Inni ara fil manam." Ayah maliek dalam mimpi, nak. "Anni azbahuka." Ayah disuruh menyembelih engkau. "Fanzur maza tara." Bagaimana pendapatmu, nak? Itu kan ndak bapaso tu doh kan? Baiyo-iyo. A jawab Ismail tu, Pak, "Ya abatif'al, ayah, karajokanlah, ma tu'mar, sasuai jo parentah. Satajiduni insyaallah minas sabirin. Insyaallah ambo sabar manarimo, yah." Itu gunonyo anak saleh, ka didabiah ndak malawannyo. Ambo ado lo anak ambo nan agak panyantun tu, Bu, di Jakarta tingga. Nyo gagah, kulik itam. Panyantun. Acok manalepon awak, tapi kok ka didabiah mungkin ndak amuahnyo. Namonyo Fadli. "Fadli." "Iyo, Yah." "Untuak Ari Rayo Haji 1447 ko, ayah bamimpi samo jo Nabi Ibrahim. Fadli nan ka didabiah, nan lai agak banyak dagiang." Nyo ndak ka berang, mungkin nyo galak. "Yah, kok baitu bah, Ayah? Ayah kan lai gapuak jo. Dek diimbau urang mangaji ilia mudiak, diagiah urang makan. Iyo kan? Ambo mudo lai, lamo maso ambo lai. Kok ayah se didabiah baa nyo? Ayah lah ampia mati jo." Iyo kan? Apo jawab awak? Iyo kan? Lai nyo dabiah anak tadi dek Nabi Ibrahim? Lai. "Falamma aslama wa tallahu lil jabin." Tatkala kedua anak dan ayah itu sudah berserah diri, lah diasah pisau, lah ka dicacahan ka lihia, mangecek Allah baliak. A kecek Allah, "Wa nadainahu ayya Ibrahim." Kami memanggil Ibrahim. Apa panggilannya? "Qad saddaqtar ru'ya." Engkau iyo bana amuah mandabiah anak, walaupun parentah tu dalam rasian. "Inna hadza lahuwal bala'ul mubin." Ambo sakadar mauji engkau nyo. Kironyo memang sayang engkau ka ambo dari anak engkau. Kini ambo lah picayo, kecek Allah. "Wa fadainahu bizibhin azim." Ndak jadi anak engkau ko didabiah doh. Tu baa kecek Nabi Ibrahim? "Saya tebus, wa fadainahu bizibhin azim. Saya tebus dengan kambing yang bagus dari sorga." Ah, dibaolah dek malaikat kambiang gadang dari sarugo. Tu ndak ado mancilok pucuak paranci urang tu doh. Kambiang kalua di sarugo mah. Iyo kan? Ah, didabiah tu. Ah, kecek Allah lai, "Wa tarakna alaihi fil akhirin." Aku tinggalkan nama baikmu untuak dibaco dek urang sasudah ko. "Kazalika najzil muhsinin." Ikolah pambalasan ambo ka urang nan babuek baiak. "Innahu min salamun ala Ibrahim." Salamat engkau Ibrahim. "Innahu min ibadinal mu'minin." Engkau adalah hambaku yang benar-benar beriman. Jadi, rupo mandabiah anak tu hanyo syariat ujian, ndak jadi doh. Kalau jadi Ismail didabiah, Bu, tapaso ibu mandabiah anak tiok taun. Kalau lai sambilan sarupo anak Pak Gubernur nan kini tu, ah, didabiah ciek, tingga jo lapan lai. Ah, kini urang banyak baranak duo se, didabiah ciek nyo anyuik di galodo ciek. Ma anak lai? Ah, kini indak anak nan disuruah dabiah lai, tapi binatang ternak. Buliah lo bakorban tu manabuang tiok bulan. Supayo awak bisa ikuik tiok taun, manabuang awak tiok bulan. Lah ka ampia hari mambali jawi, pitih awak tingga agak 200 ribu, 300 ribu. Tapi ibu nan kayo jo apak, jan sikua kambiang nyo korban, sikua jawi. Ndak suai nyo, Pak, awak kayo, iyo kan? Nah, korban sikua kambiang ndak suai nyo. Ah, bali jawi nan gadang, jawi simetal, nan dagiangnyo 500 kilo, satangah ton. Ya kan? Disasuaikan. Ah, itulah kisah. Ma nan barek takwa Nabi Ibrahim jo anak Nabi Adam tadi? Barek takwa Nabi Ibrahim. Anak Nabi Adam taranak jo buah-buahan. Nabi Ibrahim anak, tapi itu hanyo sekadar ujian. Sampai awak mati nanti, Bu, ndak ado Allah ka manyuruah awak bakorban jo anak lai doh, tapi binatang ternak. Ambo doa lo, apak-apak, ibu-ibu labiah sehat dari ambo lai. Sehat ekonomi, sehat rumah tangga, sehat fisik, sehat rohani. Rajin ke masjid. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Buliah ambo pantun ciek lai? Lah makan kue? Alah. Dima latak jalan ka Guguak? Di simpang Pasa Padang Lua. Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulanglah lai. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.